Basta. Wageni wote ambao wame familia hii ili tuomboleze pamoja. Imefika saa tuanze program ya leo. Tukiendelea tupate chakula, tunataka tuanze program. Tunaomba pastor, familia, mjiandae kwenda nyumbani huko ili mtoe mwili. Familia, tunaomba tafadhali. Kisome family tugul. Toek tugul chekaroitu kai kesome kele otokoti. So in family, kisome familia tugul kele ongerikten gaa yuno sikimutun bortab Achieng. Pastor, karibu. Ale mwa ifocus tokoburen kityo kou yan. Acha aribenyun, aribe samwau. Iye. Are nundo mangi. Irib kora, masikin. Ha? Kidogo? Mite? Sawa, sawa, kunane. Alen Ko non chobokse asikobit kimut borto, kesomekei ewoitu ireyu, ketelel kikochin heshima. Jeiso simame, yoiwon betusiek tugul, siasibun kotugul. Yon kot koit betut, kakeskei usisiek, ak ibukwon beekab Ndoiwon, ndoiwon Jeiso, ndoiwon Jeiso simame. Ndoiwon betusiek. Tusimame kwa heshima na tuwasaidie wakiimba ili sote tuimbe. Ak ibukwon beekab Alen kisome, asome Pastor Lawrence asikobit konyo ak kosa asikobit ketobote. Na tuamini kwa maombi. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante, ni wakati njema umetusanyika mahali hapa kuomboleza na familia hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali umetuleta sisi wote, umetufariji we kwa sababu we ni mfariji mwema, mfariji wa karibu, na tunasema we ni Ebeneza. Vile tunataka kuanza ratiba ya siku ya leo, Mwenyezi Mungu, namkabidhi mkononi mwako ili tuanze ratiba ya siku ya leo, ili tamati za ibada ya siku ya leo, tunasema we ni Ebeneza, kwa sababu we ni Mungu ambaye unaishi milele. Akemwa kele inye we Jehova amu mami nokerkei. Akemwa kele i Kamuktaindet nekaimukte tukuk tukul en betutab raini. Kwandanyon Jehova nesobe, ako kiesiai kibaitwe Setani, matindoi boroin en tuyoni. Ako Jeiso Kristo nebo boroindo netai kong'eten kanametab boisioni akoi kikesu boisioni kekoni torornatet ak kolosunet. Ngo ak nemakeng'ung koboto kongoi, en kainet nekim nebo Kristo Jeiso ne Kiptaiyandenyon. Amen. Bas, alen kisomekei kora asikobit keker borto ketobote. Ndivyo tutachunga saa, amun ngot kerib keker borto ko kararan kor en mwisho komakiibe kasarta nekoi. So nam nafasi chi age tugul ak iker amun makingen saisiek chemiten tai ireu. So kwa heshima tutatazama mwili na tutaenda kuketi. Asante sana. Music. Bye bye. Hello, hello. Kasarta nebo keret anyun. Hello. DJ. DJ kwa imagine. Wait. Bas, kongoi mising. Yai chitugul iker ile keker borto sikor baadaye kor komami kasarta amun kikere program nemite tai kele squeeze. So tunaomba kila mtu ambaye anaketi pale kwa utaratibu, kuja polepole, utazame mwili kwa sababu mwisho hatutakuwa na nafasi. Tunaona program ni tight, na ningependa kila mtu ajipe nafasi ili aone mwili na arudi pahali anapokaa ili tuendelee. Asante sana. One, two. One, two. Kiname nguni program na nafikiri majina ambao ya family ambao wataongea, ningependa nipate hapa ili niweze nikaorodhesha wale ambao wataongea. Kwa hivyo, ratiba yetu ya leo, tunaona ya kwamba familia na relatives muwe tayari, jirani, kulingana na ratiba ya leo. Marafiki, makanisa, viongozi vya kijiji na viongozi vya serikali. Baada ya hapo, tutaenda kanisa na mwisho tutaelekea pale marejeshoni ya mwili. Basi ningependa kupata majina ya wale ambao wataongea ili tuanze. Hatutakuwa na nafasi, ili tupate nafasi. Tunajua ya kwamba kuna wageni ambao wanatoka mbali, tunajua mvua na kadhalika, na tungependa kumpa nafasi kila mmoja wetu ambaye amepewa nafasi kuongea, na aongee kwa dakika chache. Tunajua huyu mama ako na historia kubwa na kila mmoja ana stori yake. Kwa hivyo, ningependa wakati huu, kwa sababu nafasi ni ya familia na relatives, ningependa kupata na ratiba ya wale ambao wataongea. Asante. Bas, asante sana. Kimoche kemwa kongoi amun kisome anyun family nebo, amun very soon ko biik cheomisie omisie en yuno amun kakinam program. Nebo koteleldos family ko biik cheomisie omisie pole pole en yon ketesetai program amun kikere kele saisiek komomi komostanyon. Asome anyun family wote wakuje mbele akiongozwa hapa na chief, na nafasi ni yao. Karibuni. Obwan anyun. Obwan anyun. Kakile obwan lagokab Mama Rachel wote. Kot ingen ile i lakwetab Rachel inyon tai ireu. Kwa haraka sana. Tafadhalini. Ongerib saishek. Nimesema watoto peke yao, eh? Obwan ireu maitu in. Bas, kongoi, karibu. Obwan any. Kabwan tugul. Alice Bett yuko karibu. Mi ko Chepketer. Mi ko Elija. Mi Sara. Kujeni hapa. Tafadhalini tuharakishe. Bwana. Yes. Nini? Ak opangankei in. Bwone lagok cheng'oitu. Na kopangan lain komie. Kila mtu amechukua nafasi yake. Itakuwa pale pale. Obur ba. Mami sigindet obur in. Obur ba kocho. Si lazima ni Leonard, whoever is mwenye ako karibu. Harakisha Leonard. Martha, obur ba. Akile oker komosin kole yomuonekane pale. Obwan olo. Amongen oker yun kora komi biik chemi batai. Na wakati tunaendelea kurekebisha mitambo. Kuja mbele kwa hii kiti. One, two, one, two. Mic testing. One, two. Bas, ngamun kichoktoen. Huyu ni mkubwa nyumbani, eh? Ni bibi ya ndugu yangu marehemu. Eh? Yes, one, two. Mic testing. One, two. So, huyu ni one, two. Mkubwa nyumbani, bibi ya marehemu ndugu yangu. Haya, tuko tena. Mwenye anafuata ni huyu dada yangu. Namba 2, sema jina. Mwenye anafuata ni huyu. Basi. Maboisio kinyi, na kirekta yu maboisio. So mwenye anafuata ni Martha Rono. Esther ndio yule mwenye anakaribiana na Martha. Ako na shida kidogo na mguu, angefika hapa. Yule mama amekaa pale. Asante. Mwenye anafuata ni Mary B. Mwenye anafuata ni marehemu Grace Changwany ambaye anawakilishwa na mtoto yake, the firstborn, Leonard Yepkwony. Mwenye anafuata ni Ruth Korir. Mwenye anafuata ni huyu ndugu yangu anaitwa Samuel Sinei. Huyu ni bibi ya Samuel. This is my twin sister. Sijui nitangulie ama niende upande huu. So, huyu anaitwa Emily Rono. Alafu mimi ni Simeon Sinei. Uko karibu na yule. Huyu ni bibi yangu Alice Sinei. Mwenye anatufuata ni huyu, anaitwa Rose Korir. Tinda mimba. Baba alikuwa na mabibi wawili. Hata ningeanza na nyumba kubwa. Huyu anaitwa Alice. Anaitwa Alice Koech. Biik cho ingen kekuren Bo Telija. Dorcas Bo Telija. Bas, mwenye anafuata ni the late Christopher Sinei, ambaye bibi yake ni ako pale. Onge Rosa tugul. Rosa komi ujani reu. Huyu ndiye anafuata yeye, anaitwa Alice Bett. Ko Chepketeris? Ongen ni? Kongoi. Ona. Anaitwa Recho Chirchir. Onge Chebi. Huyu ni Ruth Maru. Onge Ruth Maru. Huyu ni mtoto yake ambaye ni marehemu. Ruth Maru ni marehemu, huyu ni mtoto yake. Huyu ni Alice Maritim. Sarah Maritim. Kumbe mnajua hao. Huyu ni Sarah Maritim. Na en lagochon, lagok in kokoker sigik, watoto sasa wakuje vile wazazi wamekuja. Watoto kwa haraka sana. Kama mwe kochang'a biik en ireu. Koro lagok, mkuje vile wazazi walikuja. Na nitawapatia mitihani leo, mpangane vile wazazi walijipanga. Hiyo ni maswali, hiyo ni mitihani ngumu sana. Mjipange vile wazazi walijipanga. Pangake kou ole koburto sigik. I thought you were watching when you were seated. Leonard, nafikiri mliangalia mkikaa pale. Nani alitangulia, nani akafuata? Ndio nifanye kwa haraka sana kwa sababu ya saa. Weka laini. Mchukue mfano ya huyu. Na wewe. Atawakilishwa kama yuko. Harakisha, harakisha, harakisha. Nimearifiwa kwamba msonge kidogo. The last one akuja hapa. Basi, kwa haraka sana, hawa ni watoto ya marehemu Joseph Sinei. Wote, wote na. Cheisibi ko lagokab Elis Chelule. Elis Chelule. Wote, wote na, kokirok. Kuna nafasi ingine. Wenye wanafuata ni Esther Koskei ambaye anakaa pale. Ko lagok ko chu. Otoboten any, barikiwe sana. Kono kole, kole, kole. Jamaa ko mimi. Naona mmepita mitihani kabisa. Yon okere kora kotelelio, kosubi lainit nebo sigik, ak kosubi lainit nebo sikenywan ak ichek kora. Is that in order? So, chon ko lagokab Martha Rono. Ako kosubkei siket kora, toboten any. Next. Chon ko lagokab Mary B. Ako kosubkei kora en siket, wamefuatana vile wamezaliwa. Hawa ni watoto ya marehemu Grace Changwany. Na wamefuatana vile wamezaliwa. Hawa ni watoto ya Ruth Korir. Where are the rest one? Umelemewa? Twende tukae. Next. Hawa ni watoto ya ndugu yangu Samuel Sinei, na wamefuatana vile wamezaliwa. Next. Ororo, Ororo in Emily. Najua Emily alikuwa ametangulia mbeleni, sasa utanitangulia pia. Hapa. Chon ko lagokab Emily Rono. Wamefuatana vile wamekaa. Na, mgeni. Chon ko lagokab Simeon Sinei. Na wamefuatana vile wamekaa hapa. Wengine wako hapa mbele. So, komomi alak na watakuja baadaye. Asanteni. Naongoza ande nyone. Utashangaa sasa, mnasema huyu mzee. Atajitambulisha baadaye. Chon ko lagokab Emily Korir, Rose Korir. Umemsaidia. Asante. Chu ko lagokab late Christopher Sinei. Neo ko ni en siket en family noton, ambaye ni marehemu, huyu ni bibi yake. Ikifuatwa na huyu na wengine. Taobwoti bo Telija. Taobwoti. Sikele bo Telija ko kwa sababu ya huyu. Oh. Oh. Kalya sikekuren Kipsigis? Oh. Sasa Elijah ni? Nyon yu kole kidogo. Sikemwa kele bo Telija ko inendet, eh? Alafu huyu ni mkubwa, eh? Lagokab bo Telija. Good. Ona. Lagokab bo Chepketer chechu. Huyu ni kifungua mimba. Fuatwa na wengine. Lagokab the late Ruth Maru, ambaye huyu ni kifungua mimba na wengine wengi hapo nyuma. Chechu ko wachelewaji chebo kap Simeon. Kando. Mwende mkae sasa. Bas. Ko kale yon mami sigindet konyone lakwet anan nee? Mabwa lagokab kap Francis amanyo bo Muru. Na naona shemeji anakaa pale na bado ako na uwezo kusimama. Tafadhali. Tafadhali fika hapa. Ak imutu lagok. Hata unatoka mbali. Kuja na watoto. Tumalize. Watoto watangulie kwa sababu wako na haraka kuliko wewe. Unajua wakati mwingine mitihani inakuanga ngumu sana. Kwa hiyo leo mami sigindet konyo ng'o? Lakini huyu si mama yuko. Hajawahi kuja hapa, sijui kwa nini. Shemeji wa Muru. Ye lagok lemenyon saur lagok. Kale obwan tugul kakobwone bo Telija. Good. Tabarte. Bas. Makaokel mama? Eh? So, lagokab kap Francis. Kaoker? Eh? Wanatoka mbali sana. Ako barak kaito. Anan nee? Makongoi, the late Francis Sinei, ndugu yangu mwenye amehama sehemu ya Nandi. Ni watu ya nguvu sana. Barikiwe sana. Obwan kambokut mama anyabarta korok. Kambokut mama. Naenda haraka sana. Kuna wengine? Nyon ireu, Njogu. Njogu ni obule sinyekurse. Chetupcho ak chepyosani. Chanju, chanju. Ara mauma tupet kokas. Okot netokokotobotos kong'et. Ak kopangan ngunon. Na mkiona kwa eulogy, kuna mandugu ya mama. Kuna marehemu mwenye anaitwa Kipkoros Chuma, anafuatwa na marehemu Tablile Cherop. Alafu anafuatwa na mama marehemu Rachel Changwany. Unashika hiyo laini? So, lagokab chetupcho ak mama neo. Bwana, maten kidogo. Tuko stamp line kabisa. Kidogo. Laini muweni, abule. Nani mkubwa kati yenu? Panga line, obwa batai. Ng'o neo ni meno? Basi, lagokab Kibet Chuma, not Kibet Chuma. Chena Kipkoros Chuma, ko chechu. Otoboten any. Ngoroin. Wanafuatwa na huyu. Kikuren Kibet Chuma. Ongen is? Ko lagokchik ngoro? Ngoro lagokchik? Okwek tugul? Good. Tos mochoktoi chi? Naenda haraka sana. Amache inyon Alice ireu, Alice Chelule. Kwa mbio sana. Ndio tumalize upande huo. The immediate family. Harakisha. Nimewafanyisha mazoezi, nimesema tunafanya haraka haraka sana. Nikiamsha wewe unakimbia. Unajaribu kukimbia. O, ilosunot Jesu. Nan atoror Jehova, namwochi kongoi amun kokoyai nemie. Kokonyo sikotebi kobotech en koinyon. Kong'eten kingenyoru nyasutyoni, ko kokonyo sikobit kokaikaech. Koek nyasut en echek, lakini en Kiptayat Jesu ko kongen. Kimwoe kongoi mising, kokonyo sikobit kotoretech. Kokotebi kobotech kabisa, kingekur inendet, komabakachech. Kemwoe kongoi, ak aleok kongoi mising, otokotin biik tugul chekobwan, sikobit ot keamde tugul nyikisiniton. Alelen sikobit koberurok Jehova kongoi amun kokeker. Kong'eten kongoit nyasutyoni ko koketebi tugul kibagenge ak biik chechang. Kemwoe kongoi kabisa, chekobun toek tugul chekobun oleloo, ko kongoi mising, otokotin. Kaobwan asikobit keamde tugul kibagenge. Kimwoe kongoi en mama nenyon. Betusiek chekikibur tugul kibagenge, kemwochini kongoi Jehova. Kiketebi kibagenge, kikonetech tuguk chechang, ako kikeker kemi en mieindab Jehova. Amun inendet among'u ko ole mie. Amun inendet ko kikocham Kiptayat, kong'eten kingocham, koma okot kokuskong, kingocham kabisa kocham nebo iman. Cham kotesetai kabisa kosoiwech. Cham konomen ane atobon olimbo Chepolungu, konomen Chepolungu. Konyo olimbo Esther, konyo baka akere ale mieindab Jehova nonito. Kokimisen kabisa, cham kosoiwech ak kesochini ak ine. Kichundoi kwo ole mie kabisa. Komut Kiptayat kobo koru nemie. Kimwoe kongoi en mama nenyon, komokechomdoi, lakini kocham Jehova inendet kosir. Kemwoe kongoi nebo iman, nan amwoe kongoi. Motinye chechang, koinutik chuk kekuron Alice nebo arap Chelule. Achome Jeiso, kikotoreton inendet, kikokimiton kabisa, kinana ane kotomo awe kotakuskong. Kikoik kaberuret en konyun, kikoyoiwon tukuk cheechen, kinatai komabakacha. Ne atorori inendet betut age tugul ak amwoe kongoi. Kongoi mising, motinye chechang, sikiberurok. Bas, katokase ndamang'alal mama nine. Huyu namba 2. Lakini sasa kwa sababu ya sijui tufanye namna gani? Napelekea mpaka pale. Yule mama yule yule. Pale ne? Ako sawa? Bas. Martha nyun. Karibu. Losunot Jesu. Bwana asifiwe. Nan amwoe Jehova kongoi en kasarta nekokenyoru asikobit kimuch kinyokesoiseren mama. Namwa kongoi kabisa en biik tugul chekoketoretkei tugul kibagenge. Kong'eten kingoyo ko kikoit kasarta. Kikoit kasarta amun kiwo tupchenyon kora ake betut agenge ak kiyo. Kemwa kele kisib kekonori neming'in en neo. Koyach kemuiten kokitar 2 weeks ko koet kasit non. Lakini moche kemwa kongoi en biik chekotoretech kabisa en boisionikab kaa ak tuguk tugul chekotesetai en ireu. Aleyok kongoi, amoe koberurok Jehova. Namwa kongoi kora en biik chekiotoretech en komostab kaumanik en Jumatatu. Chang biik chekiyok rabinik, chang biik chekibwa. Ako kiek toretet neo noto, kemoche kemwoin Jehova kongoi. Kimwoe kongoi kabisa. Nanamen amwa kongoi kabisa. Ko angen ale moroisi tosich nafasi ake, ko ochamwon kityo arecognisen biik chekabwa, chekakobwa kotoretech. Ko yon tomo okot arecognisen bichoto, ko nan arecognisen bomurwekchok. Nan asom bomurwekchok kotonoso, koboto boyondenyun. Kotonose sikemwa kongoi amu kotoretech. Lemechishek bichu somoku chu mi emait chu, ako mi chemi komosi. So, arecognise chebo konyo. Boyondenyun ko Joshua, katanyolu konyo yu, lakini nalen ilei kityo. Aya, wanasema kuna nafasi ya sawa. Amu kalenjin bichon ko cornerstone en koi, amu icheket chekikotoretech sikimuch ketoretisien ak echek. Kimwa kongoi. Ko kotomo atar kora, komi chito nomoe arecognisen, mamoe kwo ui Jenny. Mamoe iwe ui, amache ireu reu. Mang'ololi, komamwa kiy akobo Jenny ni. So amache kotonon kityo en ireu, samwa kiy. Yan tugul amwoe kongoi en biik chekobwa. Nana, amu mamuche komanai chi bichoto chekabwa, ko nana amwa ale kongoi. Mi biik chekabwa chebo kanisenyon en Fort Tenan, kitinye pastoyandenyon ak membaek chebo Fort Tenan chekakobwa. Kitinye pastoyandenyon nebo Kabarsowoch ak membaekwak kokakobwa. Kitinye kora choronok chok chekiboisien department cheterter en areaitab Cheptenye, areaitab Kiptere ak areaitab Kabianga. Nasom bichoto kotonoso amu makoi kimuche kenai. Chon kobwan koam Kabianga, Kiptere, chon kikiboisie tugul, chon kobwone olen mutyo, kikiboisie tugul en komostab boisietab Jehova otonoso. Msimame. Ya, amu tor koui amu mara mongen chi. Okere mama nemi komosi ko district leader nebo chepyosok en Kaborok ak assistant district leader en Kaborok kora. Ko mi yuno pastor nebo Kabarsowoch, inde eut barak kole, mi pastor nebo Olbutyo. Angen atorukson sine pastor, lakini mara komanai chi pastor nebo Olbutyo lein eut o. Pastor hata my sister. Ani pastoyandenyon akine, boyondenyun ko pastoyandenyun, lakini assistant pastor nenyun ko Rose, tonono Rose. Pastoek chok. So, kosib otobote bichoto tugul chon kobwan ko kanisa from different areas, otonose sikobit koik rahisi en ane chon kobwone ko biikab kanisa chekobwone olen mutyo, otonose kabisa en komosta age tugul anan ko biik chekiboisiei tugul chekakobwan. Ani ale mamuche amwake, nan amwa kongoi ak aleon koberurok Jehova amu kiotiech en tuguk chechang. Anchun chebo taek cheloen kabisa chumbo Chiljila. Ole neunek ko chumbo Chiljila, membaek chok chebo Chiljila. Ak alak ngot komi oldo age, komi ot Maritim, oh, moker, kongoi chebo Siwot AIC ak Chilchila AGC ak chebo Kabianga, ak chebo Kabianga moker kotonoso. Aya, kongoi. Ko kamoche amwa kityo amun imuche komanai biik kole ng'o. Mi kora biik chekikimutune lagokwak. Ko mamoche, makimuche kikoi nafasi amun biik chechang. So, mi Kabatiem, mi Kabatiem chebo Esther, ako miten Kombot Esther, nan ale biikab Kombot Esther kotonoso, chekobwa kaker chechang. Tonoseno, kongoi, kiotiech kabisa. Kongoi. So, nan amwa kongoi kityo en bichoto tugul, kakemwa kongoi amu karobwan, ako kanyekerirye tugul. So, en amwa any ale, kama amwa kiy akobo Jane, nan amwa kongoi en Jane ini. Jane ini ko biik chechang ko kikonai. Amoche lagokab Jane. Lagokab Jane, kakileon kakoit lagokab Jane, okot konekiten. Moe koker biik lagokab Jane amun kikoyoiwech boisiet nemie. Obwan o lagokab Jane. Ochokuno. Jane ini kiyoiwech boisiet nemie, ak kamwoe tupchosiekyuk tugul kole takikere ot lagokab Jane kemwoe kongoi amun kichunda kamenywan nyokoribwech yu. So, ochamwan aintroducen lagochuto, very important lagochu ko ndakami yu, ko very important en yu lagochuto amun tam kosochin lagochuto. Ngosoiwech kosochin lagochu Jane. So amache amwake amun, so, amache amwake kainutik. Andoune ng'oliotab pole en Jane. En kainutik chuk ko Jane Kosubet. Bwana asifiwe. Kilosunot Jeiso, ngandan korebe program ini, ko nen amwa kongoi en tokset nekaketachech. Nen amwa kongoi kabisa amun en kaa ireu. Kongoi kora amun en kenyisiek chekibur mama en kaa yu. Ko kongoi amun kingomiten ak Batiem, ko kirib kou kamenyin. Kilosunot Jeiso. Ne atinye kora mwaetab kongoi. Amwa ale pole, pole Batiem. Kian akeng'alal ak Batiem, kolenchon kongoi amun kiochamde mama konyo. Ko kikichamde iman en oret nebo kwong'et angandan kikitinye ak echek Batiem en kaa yun, ko kinyo mama reu konyokorib Batiem. Ko kongoi Marita. Among'u ale inye kongoi we Marita, sikwo Jehova koyoun nemie ak kotoretin. En kasarwek chechang, kotam itoretech en kaa. Nin alenjin kongoi, sikwo Jehova koyoun nemie en kong'ung tugul ak en kaa yu tugul. Kongoi amun kora lagokab Batiem, sikwo Jehova koyoiwok nemie ak kokwet komugul. Kikurenon Dorian Koech, kimutan isikwon Kiplekenei, kimutan Kamochoek ak anwe Kiplekenei. Kongoi, kakimwa, kakiyokwech pole, ko kongoi amun otoche pole nenyon. En kainutik chuk kekurenon Walter Kipng'etich arap Kasuben. Mwinet Talakati. So, matoker ole kokoi bichu nafasi neyome, kokoi nafasi neyome amun komonutiet nekotinye en icho lagochuto. Tam komwoe icho kole kongoi lagokab Jane chekichunda kamet nyokoribon. So amwochi Jehova kongoi. Mamuchi aib nafasi nekoi konyoiwon kat kityo. Nan amwa kongoi en Jane ini, en boisiet nekikoyochi icho. Kobur chito kenyisiek 6 ak koribe icho. Angen ale ngen chitugul nekinyokoker icho, kit nekiu icho ak ole kikiripto. Ko sikoikei noto icho ak koribok kou ele kiripto, ko Jane ini. Amwoe kongoi. Notonon, ko nafasi nenyun ko kale akoini Jane, nyolu akoi Jane, lagokab Jane, amun tot amwa en Kiingereza ale she is very important. Amun kiribwech mama en kasarta nemomuche chi korib. Ako kikonech kalyet, ak kokonech kamung'et, amun kirib mama komie. Kongoi Jane, mwa ng'olyon. Bwana asifiwe. Kit netai amoche awekyi Jehova kongoi en nafas nekakenyoru en betutab raini. Kit netai kingokakobit ng'alechu, biik tugul chekinyo kokaikai kewekyini kongoi. Kongoi neo, pole iyo, mami kiy nomwoe, ndo kiamuche asor iyo, ko kiasoru. Lakini panganutikab Jehova ko mami kiy, mami chi nebute. Ru komie iyo, kasaran kikibur ak iyo ko kikibur komie. Ako mabete iyo. Koasirin nebo man. Lakini alenchini Jehova otyoche en kalyet. Lagokab Iyoo, mochokoronikchik tugul che kikibur kibagenge. Amwoe kongoi amun kikakotuyechi Iyoo aik tupcheng'wong. Aweche kongoi, rune tala Iyoo. Jehova kongen ele kituyechini. Pole neo kabisa. So kongoi nan amwa kongoi kunoto ak amwa ane kongoi boisiet nekikoyoiwech Iyoo en kenyisiek chon tugul. Akoini lilindo Jehova ak torornatet. Nan amwochi kora mochokoronik chukan chu kokere kochang en yu tugul. Ko kirib atiemit. Kitoretech mochokoronik, lagok kyok kerib Iyoo. Mara alak en echek komotinye kasisiek, lakini kiboisie lagok kyok kotoretech kerib Iyoo. Kikiliponchi Iyoo NHIF kenyisiek tugul. Mami betut nekikosan. Ak kesirchi cheplakwet, kikiipchi amitwogik chekimakoraru, ako kimatakeibwe echekei. Kietenech lagok kyok kolech kiotar kasing'wong kobo kokwet ketoretok. Kit nekamach Batiem akot nda kotinye uwezo nda kotom koosit mising, ko kikaketilchi tikitit. Kemoe kimut kwo America. Kele makomuche muguleldo kelabaten en ndegeisiek. Ko kitakimuti kit ne kiyochi nekikimoche keyochi Iyoo ne the best. Ko kichobokse lagok kyok tugul chebo my brothers ak chechok, tibikab Iyoo ak werikab Iyoo, kole koberur Iyoo en kit age tugul ne the best. Amoche amwa kole ale mochokoronik chon kokotonos en yu tugul, you did the best for your grandma. And I want to say thank you so much. May God bless you. May God keep you. Chechang, most of you, mi alak chemakase kutit komie. Most of you, wengi wenu mlikuwa mkipiga simu kila mara kuuliza hali ya Batiem. Every time your Batiem was in your heart. Yani, grandma yenu alikuwa kwa roho yenu. Kila siku mnapiga simu. Na tunashukuru Mungu sababu Jane alikuwa karibu na simu. Na tukipiga simu, Jane anampatia Batiem na Batiem anaongea na wajukuu wake. Batiem kotinye fourth generation. Tinye Iyoo akoi nekit koit ibindab mut chemokingen akot. Mi Batiem ak Batiemisiekab Iyoo kotinye Batiemisiek ak ichek. My sisters kotinye alak great grandchildren. So kokuren any Batiemik choton mokingen is, kelen Jehova kityo tach torornotet ak kolosunet. So kongoi biikyok en toretet tugul nekotoretech, makoberurok Jehova ak kotonon kobotok. Kongoi. Bas, kongoi Martha. Martha, telel kidogo. Komieit kanai ra Daisy, cham kolenen chi nebo ra Daisy, Daisy, Daisy. So asante Daisy, wapi Daisy? En ole mi Daisy, kemoche kemwa kongoi. Ulikuwa unafuatilia sana mama yako akiwa hapa. Na, telelen yoto moome kiy amun kanyun. Lakwanan bo cheni kocham kotinye kamet nebo kora kole Daisy, koro Daisy, ak kokase ng'alekab kaa. So Daisy, barikiwe sana. Cham kotebe mama kila ak kotinye nebo kora. Kongoi. Barikiwe. Na nakur Daktari Bwana Philip. Kuna watu wanafuatilia ng'ambo. So, komache komwa ng'olyon ak kosoman.